Mo lintansion, se ki kan sa al dan Konsey de Minis, sa pou pibliye, pou ena enn deba, apre va vote. Me lerla li kler ki lintansion Konsey de Minis, se amenn li de, trwa zour apre, dan tou bann staz o Parlman, pou ki li vote alavey de Nwel. E lerla, li kler pou nou, pou mwa, ki PMSD pa pou kapav vot sa lalwa la. E dan sa reynion la, mo bizin dir bel lager ant mwa e Anerood Jugnauth. Bel lager. Li mem dir mwa enn serten moman, mo pa dign pou asiz dan sa reynion la. Sa kalite lager la finn ena. E mwa, mo dir li, be ferm sa sistem la, pran tou desizion to mem, si to pa dakor ki mo koze. Bel lager finn leve. Sa zot pe manti kan zot dir li pa vre. Me ki rezon mo pou sorti 24 mwa pou al 36 mwa, mwa? Fode nou poz nou lakestion, nou pa bann dimoun bet, non? Me ki rezon? Mo pa konserne ditou par sa. Enn kote, li pe dir mo pe protez Ramgoolam, lot kote, li pe dir 36, mo pa pe gagn konpran. Selman dan lager, li pe rod met li, li pe fer 36 mwa, fer 50 mwa, mo promne mwa, parski mo pa konserne par sa. Zot pe pran sa, zot pa pe met li dan kontex sa lager ki'nn leve sa zour la. Me pou ki rezon? Me pou ki rezon? Mo pa gagn konpran ki rezon pou fer sa. Mo ti dan gouvernman sa lepok la, me pou ki rezon pou fer sa? Li pena okenn lozik. Mo dir kategorikman, e mo dir li sur mon honneur. Sa mo pa servi sa mo la souvan. Mo dir li sur mon honneur, ki depi 2 an edmi, mo pa finn gagn okenn rankont avek Navin Ramgoolam. Depi mo'nn kit gouvernman travay, sur mon honneur, mo pe dir sa. Mo pa finn zwenn zot. Ni mo pa finn koz ar li lor telefonn. Dan sa kontex la. Ni pa finn zwenn li lor telefonn, pa finn koz ar li lor telefonn. Kan mo ti kit gouvernman, enn semenn apre anviron, li ti telefonn mwa. Li ti pe dir mwa kifer mo'nn atak li, et cetera, bann zafer. E mo finn dir li, non, be, dan politik, bizin fer koumsa. Dakor? Apre eleksion, enn semenn apre. Bann atak personel. Sa se apre eleksion. Apre sa, pa finn zwenn, pa finn koze depi tou sa tan la. Mo finn trouv li de fwa dan bann maryaz, ser lame, se tou. Pa finn gagn lot kontak avek li. Donk, kisannla pe donn informasion MSM e Prime Minister in Waiting, enn informasion fos ki amenn li met an danze enn gouvernman e apre amenn li kas enn gouvernman? Top TV, news as it happens.